Da ni wedi cyrraedd Somerset House, lle hyfryd ar gyfer Wythnos Ffasiwn Llundain. Mae gennym ni lwyth o beth ar y gwaith. Heddiw yma 2 sioe fynd i weld, sef sioe Mark Fast a Toddlin. Fyddai'n cyfweld a Toddlin heddiw yma ofnadwy o gyffroes. So ia, ffwrdd â ni. Sioe Mark Fast newydd fod anhygoel o sioe. Lliw oren, melyn, beige a du yn ofnadwy o ffasiynol yn ei sioe o. Llwyth o ffrogiau hir, lacy, knitted, llwyth o fringe a di'r ffrog bach ddim allan ohoni o gwbl. Nesa oedd sioe Toddlin. First of all, congratulations, amazing show. Do you think about your ideas every day, every hour of the day? Unfortunately, yes. I mean, I think that's this whole industry. It's not a 9-to-5 job. It's all-encompassing. It's from the moment you wake up to the moment you go to sleep, and then some. Dyma'n tro cyntaf i Wythnos Ffasiwn Llundain. Mae o yn agoriad llygad, mae raid i mi ddeud. Llwyth o bobl yn dod yma i ddwyn trend i gilydd. Sioe cynta'r diwrnod, sef sioe Osman. Newydd weld sioe Osman ofnadwy o hardd o gasgliad. Lliwiau trawiadol fel melyn a pinks, coch, lot o slits mewn sgertiau a llwyth o silc. Edrych ymlaen i weld y sioe nesaf. Dyma ni Holly, mae Holly efo blog ei hun, a da ni newydd fod yn gwylio sioe Danielle Scut, a da ni chydig bach yn siomedig dydan. Do'n am stori slick yr sioe fel maen nhw'n gwneud fel arfer nag oedd? Na, ni ddim really deall. Pa ddarn oedd dy ffefryn darn di yn y casgliad? I fi, oedd sort of cot, geeky anorak, ond gyda hood mawr, oedd e'n pink glittery, oedd hwnna'n really striking. Oedd. Mas o'n i'n gwisgo hwnna, definitely. Mae'n diwedd y dydd, da ni yn y taxi ar y ffordd yn ôl i'r gwesty. Mae'n rhaid i sgyrchen erbyn wan. Da ni wedi gweld llwyth o sioea briliant heddiw yma. Rhei ddim cystal yn anffodus, ond mae gennym ni fora cynnar iawn bara fory, a da ni'n mynd i weld sioea'r dynion. So, ia, un wely a fi wan, dwi'n meddwl.